Le dioxyde de carbone, avec la vapeur d'eau, sont les premiers gaz identifiés par les chimistes occidentaux. Après l'avoir identifié comme un produit de la combustion du charbon de bois, il a été identifié comme un produit de la réaction du calcaire, le carbonate de calcium, avec de l'acide. Dans cette vidéo, nous produisons du dioxyde de carbone avec du bicarbonate de sodium, mais on peut aussi utiliser du carbonate de calcium, sur lequel on verse de l'acide éthanoïque à environ 1 mol par litre, c'est-à-dire une concentration équivalente à du vinaigre. Nous préparons un Erlenmeyer contenant du bicarbonate de sodium ainsi qu'un certain volume d'acide éthanoïque. Préparez un cristallisoire rempli d'eau. Remplir d'eau le récipient dans lequel vous allez récupérer le dioxyde de carbone et le plonger dans l'eau du cristallisoire de manière à n'avoir aucune bulle d'air dans le récipient. Versez l'acide éthanoïque sur le bicarbonate de sodium et bouchez rapidement à l'aide d'un bouchon à trous muni d'un tuyau. Lorsque le tuyau est immergé, on constate que la réaction produit bien un gaz. Placez délicatement l'ouverture de votre récipient au-dessus du tuyau pour récupérer le dioxyde de carbone. Placez votre bouchon dans l'eau et bouchez votre récipient plein de dioxyde de carbone. Attention, cette réaction peut rapidement déborder. Afin d'être plus efficace, nous pouvons utiliser un entonnoir à robinet, dit en forme de tulipe, pour maîtriser l'ajout d'acide éthanoïque au goutte à goutte et ainsi remplir plusieurs récipients facilement, par exemple pour un TP sur l'identification du dioxyde de carbone à l'aide de l'eau de chaux traitée dans une autre vidéo. J'espère que cette vidéo vous aura été utile. Merci à la préparation de l'ENS Amrouge pour la mise à disposition des locaux et du matériel. Cette vidéo est en Creative Commons, elle peut être réutilisée dans sa globalité ou en partie pour un usage strictement non commercial tant que l'auteur est cité et que la nouvelle création est soumise à la même licence Creative Commons.